Pirita linnaosavalitsus, sotsiaalhoolekande osakond väga tänab FC Levadiat selle suure abi eest. Selle toetusabil saame me parandada selle pere elamistingimusi, eelkõige siis pesemistingimusi, et selle pere erivajadusega poisil on väga oluline vann, kus ta saab siis nagu lõõgastuda ja ennast hästi tunda. Ja tervikuna on paraneb kõigi pereliikmete, kuidas öelda, elustandard ja tingimused. Palli väljakul hoida ja suudab ka tsenderduse anda ja seal on 1-0. Ja seal on 1-0 ja Rimo Hunt lükkab jala välja ja lükkab palli võrku. Tuudarev paremalt äärelt, suurepärane tsenderdus ja Rimo Hunt 47. minuutil.